Qos tiag tiag yog. Neb noj puas qaub? Qaub. Me tub koj noj kom qab qab. Noj nkig nkauj nkig nkauj mas. Peb ib tug neb noj ntxiv. Ob niag me nyuam noj ntsuag qaub. Neb puas ceb muag neb hais na? Tsis ceb puas yog? Dub dub. Kuv tsis dub ne. Me tub koj muaj tsawg xyoo a? Ntev los? Ntev koj tsis nco qab los? Yog tsis ntev mas koj nco qab kawg. Tab ntev koj tsis nco qab los? Ho cia iab koj ne koj muaj tsawg xyoo na? Peb xyoo. Yog, ntshe xya dev yom. Me ntawd tau muaj 7 xyoo yom. Kuv muaj 3 xyoos lawm. Kuv ces 1 xyoos, kuv muaj koj tshaj no. Koj ces koj muaj 30 xyoo dev. Koj ces xyoo, koj ces koj muaj 4 xyoo dev no kuv tso. Ces koj dev no kuv tso. Nej twg tso paus yog? Peb pog tso peb pog de zaub deb mus ntawm nrad ne. Pog tso paus nram nej hnov ntag. Koj hnov tso cas no? Tsis thaij tsis thaij. Neb paj kuv twb tsis thaij ne.